Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Tamam murubbi hozorot ókkol, Rohingya zati báiyain, boinain, juwan báiyain, onorar dilottú dua. Ze hotá niki añára hámica hoói aiccí, hotá yían de asé, ódode ódde dahá zar. Añára hámica hoói aiccí de, Moge Bormá duñrar, Bormá daiyar goi, Arkan diyóre. Yíano nathok, yar ebbar Bormáye marer, Mogore marer, Mogottú de asé abar wafes loi félar, iíno nathok hoiyén. Mogore foóila Bormáye Mogore diyé de, añára zaiyum boi, tuáñra maramari goillé, maijjó añára zaiyum boi, baade tuáñra de asé mon issá mozin de asé Rohingya koumore duñrai félaiyó, mari félaiyó. Dece bidece ikká ikká duñra diyó, mari félaiyó, hé, kotol gorí félaiyó, eén gorí de asé koum ín fúrai félaiyó. Ibá Bormár mocowara. Ham dilo de aré Mogore, Mog bagire. Bormá zettór mazé hoçé fang gorí gorí giyé goi. Bormá de asé hoçé baza asé dé. E de asé fissá giyé goi. Mogore hoóiye de ki tui ítarare Arkanottú fúrai féla. Mari faros, kotol gorí faros. Zeéngori faros éngori fúrai féla. Zettór mazé fúraiya óiye, Bormáye de asé yá mocowara mozin, tarár solla mozin, tarár program mozin de asé abar larái gorór fang gorí de asé hátiyar samana, boma nibiloi de asé ané fang gorí gorí aníre, ehónor mazé Mogore marar fang gorí, ehónor mazé abar tarár mocowara mozin Mogottú abbar hári loi félar, Mogó di félar. Di félai bútore mocowara asé endilla. Rohingya te fúrai giyé goi. Amattú ham te naloi giyé goi. Toi mocowara mozin óde gorí zar. Toi eçé eggúa manúic Bormá hotá loiyóre hoói zaddiya, engiri engiri, endilla gorí gorí de asé Mogottú, Moge de asé fain goijjíl de, murune ókkol, Bormáye de asé abar loi félar, sai osúre, osúre de asé abar mari mari loi félar, hé, iín tin hoódde boyan deddiya lamba gorí, ibá de asé Bormáye di feçáiye de endilla hoibálla, duniyaire dahát debo. Eén eén gorí gorí mari mari loi félar, eén eén gorí gorí de asé Mogore duñrar, marer dorer. Iín de asé óde óde Bormáye program mozin ítare hoó bad de endilla. Laásottú hotá hoiyé de yían, yían mocowarar, ítarar mocowarar bútoror hotá yá. Laásottú ziyán niki hoiyé, Mog de asé honímikká zaibálla rasta no táibo, ári no faribó, laásottú de asé Bormá loi de asé ek tibilor mazé boóiyore milamil goríbo. Hoiyé de hotá yían, ítarar de asé foóila cúrur lóti mocowara ziyán asé, yían laásottú íte hoói dilo de yían. Zone, mocowara ziyán accíl ítarar program zendilla accíl endilla goríballa bóli yían íte hoói diyé de. Yían te goríbo hámaka. Toi duniyai de asé policy onna baban, ítara agottú abas urai diya bái, laásottú Mogore de asé dhaki, Moge de asé nize baze zawán gorí zaibo, zaiyóre de asé tibilor mazé boiyóre de asé tará tará óto goi zaibo. Mogor eçé keén óiye, Arkanottú Rohingya fúraiyé óiye. Rohingya Moge mari félaiyé, fúrai félaiyé, duñra di félaiyé. Bangladecót kissú fargara di, Malaysia, Thailand kissú duñra di félaiyé. Doriyar mazé kissú de asé fúrai félaiyé, dhali di félaiyé, baade asé fote gaçe kissú fúrai félaiyé. Iín Moge ham goillé de na. Iín Mogottú Bormáye ebbe kontrek di félaiyé de Mogore yá. Moge de asé cúndor gorí gorí zettór mazé yá fúraiyé óiye, Bormáye hoódde no, añára gín añára abar wafes loiyum bóli hoói, duniyare de asé nathok dahái, ar ebbar de asé larái goré fán gorí, mare fán gorí, ere de asé. Óde óde, ehónor mazé tará tará uggúa zaibálla, Tará tará hámaka uggúa zaibálla baade asé, ehónor mazé hotá iín bair gorédde. Bormísor mazé zeggúa maincé niki hotá hoóra, ítaró ódde program mazé hotá hoówa diyé de abas fúrai diyé de. Buijjó né báiyain? Iín añára Bormá hókumot ar Mog Bormár roge roge áñçi de manúic. Tará mocora mozin goijjé de ham iín. Etolla hoódde cúruttún goijjé de iín, foila cúrut, cúru óiye nathok, akéri óiye nathok. Eçé Mog Bormá honótte ducmon nái. Moge Arkan honótte Moge, Bormáye Mogoré nodibó. Mogó de asé, Bormáttu honótte Arkan hári noloibó. Buijjó né? Iín beggín Ruáingga koum fúraibálla nathok goijjé de báiyain. Iín añára étte loi de hoói aiyír. Mog Bormá de asé, iín honótte ítara ducmon nái. Ítara ducmon óito buli aziya Mogor hotá dóri de asé, Ruáinggare 80, 75 bosór foijjonto ehónor mazé de asé genocide gorí no faitto. 75 bosór foijjonto ehónor mazé thaime thaime refugee banai no faitto, no banaito. 75 bosór foijjonto Ruáingga koumoré de asé endilla zulumor mazé no rakíto. Mogor hotá dóri dóri Bormá hókumote ham iín goijjé, ehónor mazé de asé óde óde Mog edde Bormá iín uggúa, ehónor mazé de asé cúru óiye nathok, akérittunó Bormá gorédde iíno nathok, Moge goijjé de iíno nathok. Buijjó né báiyain? Tará bútore bútore mocora uggúa, uggúa loiyóre ham goijjé. Yá uggúa Bormá hotár mazé uggúa elan de diya, boyan de diya, Arkanoré eén gorí Moge lofélaiyé, Mogottu abbar military lor, folana eto wan lofélar, Mogottu de asé, lasottú Mogottu de asé, Bormár loi de asé, tibilot boi milagói foribó, en hoó diya. Tibilot boi milagói foribó de yían ó nathokor bútore, yían de asé ítara foila cúru akéri, ítara nathokor akéri fáisala óilde yían. Buijjó né báiyain? Bormá edde Mogor nathokor akéri fáisala óilde yían. Buijjó né? Tibilot zai zettót mili zaibói, eçé ar maramari nái. Ruáingga fúrai giyói, Arkan háli ói giyói, yá de Moge nasi nasi zindigi gorógoi, Bormáye de asé hókumot, Bormáye de asé Rengunottu tái zendilla icára zendilla de asé solibó, Arkanor mazé de asé Moge mon mozin solibó. Endilla ar yá. Báiyain, Mog Bormá honótte ducmon nái. Tuáñra buzíla de Mog Bormá ducmon. Iín añára ettó lóti hoói aiyí de, añárattú rasta ekkán, Mogoró apna buzí no fari, Bormaró apna buzí no fari, dunú añárar ducmon. Nizor añçót nize tíyo, házar házar fous bano, lak lak de asé Ruáingga fous bano. En hoói hoói aiccí de, aziya 2008-9 bosór foijjonto dila hoói hoói aiyí de añára, iín añára tháar faiyí de. Te añárar hotá hone fúne, añára hone lidar no, añára uggúa Ruáingga ar. Buijjó né? Añára uggúa Ruáingga, añára iín hoói de iín añáráre kissú no buzí de manúicoré en hoói ura di félai de re. Te etolla de asé, yá lasottú beggúne ot faiba yá. Ki nathok ne ná ki ar ki? Buijjó né báiyain? Zuún niki Mogoré baba mama dhaikká, Mogoré manik bazi banail, ítara yó hot faibo yá. Buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.